«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Мальчик. Малай. Шестилетний мальчик. 6 йәшлек малай. Шестилетний мальчик. 6 йәшлек малай. В Башкирии нашли шестилетнего мальчика, который 2 суток провел в лесу. Башҡортостанда урманда 2 тәүлек аҙашып йөрөгән 6 йәшлек малайҙы тапҡандар. В Башкирии нашли шестилетнего мальчика, который 2 суток провел в лесу. Башҡортостанда урманда 2 тәүлек аҙашып йөрөгән 6 йәшлек малайҙы тапҡандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».